Ki echecho mwancho morire aboigo nige gati ya baremi korwase factory ya Nyansiongo ime county ya Nyamira mboigo banyare ko babagwe sokie na komochobo teneri hanene bo directors yabo abakorengana na barabo bagoteba nigo bagendete ko bako nigo bagendete ko bako tumia abisi anene ya bobobe asobokorumi bagendete ko bokwene kigwa korengana na barabo nigo barireira nga nigo barachibona koira tambukiro anene yogwaka chikura chikaki obochori bo directors baranyarako bogwikira na bayigo banyarako bako barusia abisi chinga kinzingi megendete kuchengereka meligie chai egati yabalimi kurwase factory ya Nyansiongo nigo baesokire na kugendera kwimurungarire kubwatekanamo na director wagosoka kurwa abisi abokolenganamo na barabwo baoneti buli mu bwagoretwe bolengeta bali mesinsa mu kidi cha Saratuka ubu kolenganamo na barabo batabwatanetiwe njobuno mulemi nigo nkumeti sana nangi kigenda Nyansiongo yoito abatractor bakabairororo mbakortega singia lakini ase myaka itato yaetire angene nusu emechande yasere Nyansiongo emenene kolenganamo na Evans Mokaya uyoro mulemi igakwerera enchera barabo bawabere bakumbiwa soko nigo kubole mu buiga igento kolenganamo na barabo baganire kobekwa kirario elio komanyana kiwole mu bwonetigwe na naki barachikunyara kwa bakonyora chibese cyabo mbaide ti process cyo kirikindonge kiko bwate bwasoko ni bolemo lakini yo bolemo bwoniwe bwasaratuka asi chibese kiriki bwagoretwe 14 million na ande bawoni 14 million surely yani nono bolemo bomboli komenda gose mwale kurangiria balimi babatebye ninkyo buli mu batata bakorere onye mwaroje mbo bwate value gose emete yasibike tusaratuka ya bwate value egere monyo buli mu na kiya batarekita bago ikaransa boka baetiro solution boka banyene nane korwabo baonyo buli anyina boni gaerere nga obwaita bwabalemi ubuye bumanyakanta na dividends nigo botaena no guchasa balemi buna eganirie ongonye mwana wakana balemi dividends chiabo 600 million chiabo ko aseka IDDA inde chiaka no balemi bonds bese chinya koroka na se slip nande bese chiyo nande chiro kan anywhere nka ibona to chiko ngoto chiko bolia ama tukane ko bobisi ayalire Peter Misatinere no mulimi kurase chinsamo chiri chalia maliera gakwerera enchira balimi bagendere koba bakoegwa amegelio na kuliegwa chibese chibabonete gwako no magayo koegwa amegelia yuo gintobono aganirie aba director baiga kobeka kirario kiokorengana monerege kwenda bulega amo na marago yubulemi balemi mbarangire tigo bakagende factory bachikoligererie nge factory yaitonga kieri bakagorerwo mogati bakaegu ne chai lakini omweli oya bakaligerunga kero mulemi igaya tushiringe 3,000 aba director aba baitumoroje ngaki batogende tie kiagera ebintu ebine byabalimi bago spend na indi aba director aba ngoba etelibaga baira abalimi aba nekibeseeki lakini tibaba kana kibeseeki kyaetetigwe otwale ko bolinga ki abalimi aba no abasoire ko likibese kyeito esa oli baroje ngankoru barororo nyinabo mwali yeni ko babwato kirobo seme ko chase chikura ejo kirobere ko kikunyara kabachiko korekana omutinyo gataona limo asibaganire aba director ko choro bali babwate enkoro go chase abalimi ili kwegerera ekemile keiga gechae abantu babwato bomanyi nabera atoke nga abalimi mbaleka babwato bomanyi ngechae itunga kibwene takoseyo nga kechae itebwente ko rumogondo echae ngija egende to the factory ere ndubuya matumisi agende nsi tali obokoro obumoroje bogenderete bugutumia chibese chitu buna chitagwenereti abuna bw'abantu turaganie abali mochore bagende bagigutora ogutorendere nibo yaito ginko report ligeta seni kya wanjete kya Ndizi TV kurugi gas nsemechi gacha Nyansiongo igiko tokemeye ebunga ya Burabu ime ye county ya Nyamira inche kongoro kwa Polycarp Okara